Nor yie mbuo faaux mbong nzaaux gau kouv haic, yie mbuo njiec ndoqv mingh lomh mbiauz nor mangc gaax, maaih mbiauz nyei fai. O, nqengh nqouh biouv. Naaiv nyungc hnyouv biouv, hnyouv nqengh nqouh. Naaiv daaih gau lomc maiv buatc ninh loh, buatc nqengh nqouh loh. Naaiv hieh nqengh nqouh oc. Zuqc gaeqv daaih wuov, jieqv nyungc wuov, diqv norm gaengh kuv. Yie naaiv ndoqc hlen maaih hnangv oc. Buoz mienh aiv haic gaeqv mv duqv lorqc naaiv. Ndimv yietc camv oc naaiv. Njiec lamh taux ndoqc hlen loh, wuov, njaeh bueix jienv ndau wuov. Wuov njaeh, mienh muoz, naaiv deic-bung nyei njaeh hnangv nor oc. Wuov, jiez sin loh. Mv gamh nziex mienh lorqc naaiv. Njaeh faix nyei mv hlo oc. Buatc njaeh fai? Njaeh dorn hnangv oc naaiv. Naaiv. Mv gamh nziex mienh naaiv. Bueix ndau ndoqc hlen nzaaux mangc gaax. Ndau ndoqc hlen maaih ndoqv maaih gaengv nyei fai? O, wuom nqaai nzengc nyei naaiv, maaih hnyouv nyei saah. Wuom zoqc nzengc mi'aqv niaa. O, ih hnyangx aac, lomh duqv mbiauz saah? Maiv mbiauz saah naaiv? Mangc gaax. Mv baac maaih gaengh nou nyei naaiv, mienh muoz aac. Gaengh nou. Wuom jorm hoz. Gaengh nou camv hoz wuov. Buatc nyei fai? Mbuo ganh jienv ndoqv bieqc mangc gaax maaih hnyouv. Mbienv jienv la'bieiv bieqc gaax maaih hnyouv oc. Wuom jorm nyei, kuh nzaaux sin haic oc. Mangc gaax buatc nyei fai? Buatc oc. Yie mangc buatc maaih hnyouv oc. Faaux jienv maengx ndo deix dorngx mangc gaax. Maaih gaengh nyei oc naaiv. Njiec jienv maengx deix mangc gaax. Yie norm dorngx ga'ndo deix nor daaih. Ga'maaih lorqc mangc gaax. Wuom jorm haic oc naaiv. Buatc maaih nyei fai? Wuom jorm nyei, mbuo ndaangc sin sin nyei. Ziouc wuom ziouc louh. Mangc gaax, njiec duqv nyei. Njiec mingh meih ganh ga'ndiev maaih mbiauz nyei fai? Ziouc mangc gaax maaih mbiauz nyei fai oc. Wuom jorm kuh ndaauv sin haic oc naaiv. Wuov norm dorngx ndo nyei oc. Dorngx ndo nyei niaa. Wuov naaiv se ga'nyiec laaix wuom jorm haic oc. Ndo deix naaiv se laangh laangh nor. Faaux mbong lo haaix oc, mingh gau mbong kouv haic naaiv. Njiec ndoqv mv nzunc naaiv. Faaux mbong nziaauc gau kouv haic njiec ndoqv daaih. Mangc gaax. Naaiv daaih maaih mbiauz nyei lorqc. Mv njiec mingh lomh mangc gaax hnangv. Gaax haaix deix jiex ndoqv mingh zoux hnyouv. Heuc mbuo jiex ndoqv zoux hnyouv oc. Jiex ndoqv zoux haaix nyungc? Aa, mingh lorz lai. O, lorz lungh aanx lai naaiv, hitv naaiv lungh aanx jiex deix aqv. Ninh mbuo mingh gaeqv lungh aanx lai naaiv. Ndoqv yaac gorngv maaih mbiauz, gorngv maaih mbiauz naaiv, ninh mbuo lomh mbiauz daaih zoux lungh aanx lai naaiv, mv baac mv maaih mbiauz nor, ninh mbuo mingh gaeqv. O, naaiv ndo deix nyei nie. O, kuh nzaaux sin haic oc. Kuh ziouc wuom haic oc, mienh muoz aac. Mbuo dauh ziouc wuom daaih naaiv oc. Ziouc mbong gu'nguaaic baac maaih ndoqv nyei oc. Haiz gaeqv nyungc lai. Ziouc bieqc heh mi'aqv. Gangx gorqv mienh. Njaih nqaiv saah. Haiz, buatc laai duqv gaengh gaeqv oc. Daaih yie mingh mangc gaax oc. Gaengh gaeqv maah. Daaih lorz nyungc lai nor oc naaiv. Dangh oc. Ndoqv ndo haic mingh gaengh taux. Nyungc lai nor, janx-biaux lai, mienh biaux lai saah. O, ninh gaeqv janx-biaux lai nor, mangc gaax. O, dongh nyungc oc. Gox nzengc niaa naaic. Yiem jienv ndoqc hlen baac nqaai oc, maiv wuom. Naaiv yietc zeiz mv zeiz naaiv. O, naaiv njaih nyanc saah naaiv. O, dongh naaiv oc naaiv. Janx-biaux lai nor naaiv. Ih hnoi yie mbuo daaih gaeqv mv nyungc lai nyanc. Mv maaih benx niaa naaic, njaih yaac nyanc. Naaiv nyungc naaiv baac njaih nyanc mbuo baac nyanc duqv nyei mbuox. Oi, mangc gaax lomc mv nzueic haic oc. Mangc gaax, ndiangx-lomc. Ih hnoi se faaux mbong njiec ndoqv nyei hnoi. Daaih ndau ndoqc hlen gaeqv lai fai lomh gaax duqv yietc dauh mbiauz daaih mingh zoux loz-aanx. Deix mv zeiz orqc, mv zungh naaiv. Deix ni, mv deix i zungh ni, zungh naaiv zeiz nyei fai? Naaiv, ni, deix mv zeiz. Jangx maaih jauv-hlen gaeqv duqv deix naaiv zuqc haic nor gorngv. Faaux gau mbong buatc gaeqv duqv deix zuqc haic, zuqc njiec ndoqv. Naaiv lorz gaeqv lai naaiv hnangv lorz haaix nyungc, hnangv lorz fu'zeih dingx laaih nor orqc. Fu'zeih ndortv ndau fai lorz mv buatc dingx laaih ndau mingh ninh mbuo daaih lorz. Ni daaih maaih zungh nyei naaiv ni. Naaiv mangc gaax, ndongc hlen nyei la'jaaix o, gorngv dorngx mingh jiex biauv lai hnangv nor oc naaiv. La'bieiv muonc, la'bieiv siqv. Haaix nyungc naaiv? O, lai-mbuov. Ni camv nqoi ni. Naaiv gorngv hoc naaiv nyungc dorngx mbuo daaih lorz duqv hnangv naaiv nyanc hnangv lorqc. Ni maaih deix ni. O, mbuo njiec ndau mangc gaax ndoqv oc, haiz ndoqv mbui nyei. Mienh muoz aac, mbuo mangc gaax ndoqv oc. O, daaih maaih camv nyei oc, mbuo nongc daaih naaiv gaeqv oc naaiv. O, naaiv maaih ziangx aqv, mbiauz mienh mbuo. Gorngv haaix dauh haih lomh ndoqv naaiv duqv ziangx oc naaiv. Gaax, deix la'bieiv naaiv maaih ziangx mbiauz aqv. Mangc njiec ndiev ndoqc kuv. O, diuh lai-mbuov naaiv. Diuh lai-mbuov lunx nyei, mv zeiz niaa naaiv, maaih jiex biei naaic, mv zeiz lai-mbuov naaic. Jiex deix gaeqv lai naaic. Duqv gaeqv duqv nyiemc mv bei, mv duqv mv bei. Naaiv lai mv nangc hlo, faix nzengc aqv. Lungh mv duqv mbiungc daaih orqc naaiv. Jorm daaih lungh mv duqv mbiungc daaih. Maaih nduov lai mv zeiz naaiv hieh lai maaih camv gauh lorqc naaiv. Lungh duqv mbiungc naaiv. Ndau ndoqc hlen naaiv cuotv lai-miev. Mv deix naaiv maaih fai mv maaih. Mv deix naaiv mv maaih wuov. Duqv mbiungc daaih. Ndie mv maaih wuov naaiv, mv duqv mbiungc daaih. Jiex douc gauh maaih deix. Buatc maaih zungh. Ga'naaiv lorz duqv kouv mv kouv naaiv. Naaiv buatc zungh hnangv. Zuqc nietv nzengc daaih. Hnangv oc, janx-biaa lai oc. Hieh janx-biaa lai. Hitv dangh zouv torng daaih naaiv daaih duqv aax lorqc. Hnangv naaiv lorz lai baac hnangv lorz haaix nyungc nor. Yiem mv zeiz maaih mbapv mbapv wuov lauh lauh maaih zungh hnangv. Zeiz fai mv zeiz zungv naaiv, lomh zeiz oc. Zieqv maiv nangc duqv, benx ndongc haaix. Douc naaiv nangc maaih. Ninh douc aac. Hlo norm njaangh hlo nyei nie. Oix zuqc njiec mingh diemv dangh wuov deix maaih zungh deix naaiv. O, zeiz nor maaih zungh aqv. Zungh naaiv oc. Janx-biaa lai aac. Uv, gox youz, yietv haiz mv dongz zungh yietc zeiz nyei gorx. Zeiz nyei. Duqv deix daaih louh. Duqv deix janx-biaa lai daaih. Hitv saam hmuangx nor daaih. Gaux donx naaiv lorqc naaiv. Aengx lomh mingh siec daaih mbiauz daaih caux jienv nor, gaux ziangx aqv. Mangc gaax maaih mbiauz nyei fai. Wuov maaih gaengh nor nyei naaiv. Wuov maaih mbiauz nzung nyei naaiv, wuov mbiauz nzung wuov. Mbiauz nzung dorn naaiv. Siepv hoz ninh mbuo. Hnangv buatc naaiv fai? Daaih la'bieiv-qangx naaiv oc. Ziouc fatv daaih oc. Mv buatc maaih nyei naaiv. Mv buatc maaih. Hiuv nzengc mi'aqv. Jangx yiem ndau nyei mbuo njiec duqv ga'ndiev donx haic. Meix duqv donx haic, zoux mbiauz mv hingh, mbiauz ga'siepv mbuo. Ndau la'bieiv-qangx aqv, mangc gaax ndau la'bieiv-qangx. Buatc maaih oc naaiv. Njiec ndo deix gaax. Mv maaih aqv. Lorz mv duqv aqv. Mbuo gaeqv nzengc mi'aqv maah. Njiec deix ndiev douc baac. Ndiev douc caux maiv gaax maaih baac. Mv maaih nzaaux duqv la'bieiv faaux mingh zouv duqv niaa. Nzaaux duqv la'bieiv junh nyei deix naaiv, faaux mingh wuonh daaih haiz maaih mueiz nyei saah. Naaiv haaix nyungc naaiv? Naaiv haaix nyungc biangv mienh muoz? Mv buatc jiex naaiv. Dorh mingh zoux haaix nyungc? Ngongh jaan yaac mv bieqc sai naaic. Mbuo mingh lomh mbiauz. Mv gaengh nouh aqv. Tiux hnangv. Siepv haic oc. Daaih naaiv. Siepv haic oc, tiux mi'aqv. Ganh daaih faix nyei, ndiev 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 nyei naaiv. Mbuo gan jienv duqv faaux gaax, buatc haaix nyungc. Siepv nyei ninh mbuo, gamh nziex mienh nyei. Maaih dauh, mangc gaax dauh naaiv. O, tiux nyei aqv. Ninh fatv deix ninh mbuo goux guai nyei oc. Wuom-taan oc mienh muoz aac. Laangh gorx, mbuo maaih gu'nguaaz gorx sin. Ga'ndiev ndoqv mangc gaax la'bieiv oc. Mbuo yietc zungv njiec ndoqv mangc la'bieiv oc. Wuom ndiev oc. Buatc haaix nyungc fai wuom ndiev mienh muoz? Mbuo nzaaux cin haic wuov naaiv, dangh zuqc ziouh dangh wuom bei, wuom liangv deix dien ninh, wuom ndo deix naaiv ga'ziouh nyei lorqc. Wuom yietc jorm, maiv namx wuov naaiv, wuom jorm nyei. Lamh jienv ndoqc hlen bieqc oc. Wuom laangc bieqc oc. Ih hnoi daaih ndoqv nziaauc nor, gengh daaih ndoqv nziaauc hnangv oc mienh muoz aac. Dorh mienh muoz mbuo daaih mangc ndoqc hlen, mangc naaiv nyei wuom, wuom-taan, wuom-laangc lo haaix. Naaiv kuh nzaaux sin jorm gau. Dauh gaeqv gau lai lueic aqv, zueiz jienv naaiv. Haaix sin ov, mangc gaax maaih cing-doic nyei naaiv mienh muoz. Dauh gaeqv gau lai lueic aqv, zueiz jienv naaiv. Njoux wuom fai? Laangh oc, kuh yiem oc. Yie gangx haic zaux. Wuom ganh ndau maaih mbiauz nyei fai? Wuom deix nyei. Liuz naaiv meih mbuo gengh duqv lai camv haic aqv. Faaux mingh zouv nyanc daaih an hnaangx aqv, nyei si aqv. Duqv camv nyei lorqc, gaux duqv nyanc lorqc. Lai biangh, janx-biaa lai, maaih nzoih nzengc. Maaih mbiauz. Mv duqv mbiauz. Yie mangc gaax, deix mbiauz naaiv, daaih zouv mau mborqc. O, duqv wuonh nyei dauh. Naaiv maaih longc naaiv ndau camv jiex. Yie maengx maaih gaengh nou nyei, mbuo hluqv jienv gaengh nou faaux mingh camv aqv. Faaux loh yie mbuo. O, yie gaengh nou aac, mienh muoz aac. Gaengh nou loh wuov, jieqv nzengc wuov. Naaiv buatc lomh naaiv hnamv buatc hlo wuov deix oc. Hlo wuov deix yie haiz. Wuov, gaengh nou wuov mienh muoz aac. Mbuo hluqv jienv daaih faaux mingh camv aqv, naaiv ba'dieh donx nyei lorqc. Niu naaiv buatc domh gaengh nyei haaix? Maaih domh gaengh, maaih gaengh dorn hnangv. Gaengh nyei huaav bung diuc ndoqv mv baac lorqc. Gaengh daaih yiem huaav bung diuc dorngx, huaav diuc dorngx wuov oc. Lungh muonz naaiv heuc gorx gorn gorx gorn dongh naaiv saah. Da'louh, naaiv yie mbuo nyei biauv oc. Yie mbuo bueix naaiv, yie mbuo biauv dongh naaiv. Taux mbuo bieqc gu'nyuoz mangc gaax oc. Yie mbuo biauv oc. Faaux taux jiex biauv daaih loh. Naaiv maaih zung coux. Yie mbuo nyei coux yie mbuo gen nyei naaiv oc. Naaiv mingh haaix naaiv mbuo tor jienv mingh. Taux haaix mbuo bueix haaix. Yie mbuo coux naaiv. Naaiv mangc gaax huaav deix maaih dauh. Nor naaiv, an lui-houx dorngx. Nor naaiv wuov ห้องน้ำ oc. ห้องน้ำ ndau sin dorngx. Hnaangx dieh, daaih maaih zung coux bueix naaiv, waan daaih benx sofa aqv. Maaih eix, souv nyanc dorngx, haaix sing, microwave, haaix ตู้เย็น, biouv yaac maaih camv gorngv. Mingh taux tor jienv taux wuov liuz bueix aqv oc. Bungx jienv wuov liuz mbuo bueix aqv. TV, DVD player, oi, mingh gau kouv haic. I dangh kuonx.